Di-wording hona nako ne se ke tlwaetse bolo dina ke ne qala ho ba le lapa jwale ha o ile thuwa tshela thuya le tla o thabela le o thabele re wine re tseng but ha o fitla hae o sile saloniane ya hao na le center man ha o fitla ka tlung mme o la ka tlhokotsa ka tlung wena o tswa kae bolo ba ba sebetsa ba na ba ke di camchair di cooler box bona ba shapo ai ka design ba ya di kokofatse ka re tlela ya safari sa ba fitla le mo ke letse tsa monate ya ka but nna ya safari ha di woni nka khapa ka magana go etelele bushimoletsana le sello mmuso ane bile ba tswella ha ka bekeng eno se ke beile di kokofatse ba kopa ke ele baneng beke ina fe o ba ne beke ya ne tlhatlamang ba bapala final ya Imperial ke ne ke ka bapala game ya matla mafela ka mono ya ba di nkile thapo ka magala matsengata tse hle ke bapala game ya matla mafela ka mo ganna go etelele se ke beile di kokofatse ba buisana le les na coach a Gleason buisana le les bafana ba nlata ka motseng no good ke tselola ke bitsa no good no good le mona tjena kana ke ho matita ke a kere ke kena manda o tletse la botlana mo tlola ke la camping re theola o tla ba pala ka mona re ja tsa bona re nka khapo kgetlola pele ka mogana go etelele go ba le monate ha masopa ma ilore ka di oding ka mona teng o ka botsa batho ile se di ka nele skalo a hlakaetse jale e bushi le ba ne ba le teng ka ofela but ke o mpatla be ke reng o no ka etsala na go nyene ke na le na go ne coach game coach kgetha tenga mokhutsana ke go nsa sebetsa handa hoteleng tsena tsa ntate Ntana tsena tenga mokhutsana tje ha ga tele batho ba mathang batho ba gambolo le training tsamai bolo a ka tswang tlisa beke ya tsa le sa creative beke fela ya gaming ka weekend so di gopo isenyolwa ya tiwa ya fitla tiwa ka pa ine go re pele ba qetile le tsa tsene tetele le gore di odise na le ntwe ka bo 4 ka mo half time di go besa le go hawa isale go hawa jela ba nkenya ha nkenya ba rona hana motho ha o kenya o le tje ka mo half time o batla ka ke re tsentse ke tseba coach ya ka dileta ndatwa wenuka kana go ke fetwa motho o tseng ke gona dini ke fetwa ena tla ke mba ke sina mo go le ke tlile ke fetwa ena tla go plus style sa pele sene ke setse ne ga ba mphasa bolo tjena motho a tlo mmaka lo wena mo o bona o e wotla ka tlase e tsebe o gutlela wena e se ithethetla wena yo lelekise dole ka shiki dole motho yo no a tlo mmaka o sitwa go ngogwela bana ke se ke efogalletse le nna bolena ke shebile kwa e tla ka mogala dole se re tsela ene ke bolo ke ntaga bua kwa motho a shebile ke yena motho a shebile go etsala ke totse ka nna so ene le tsona ditaba tsa bolo kana go eno nna ke di bona batho ana tena e se ba trepa ba phasa a re dumellane le yone e wa trepa ba no e phasa ka moganyana o mo o itrepa ka moganyana mo se ka etsa ntwe ntatwa ka kena ka ba lenga fika ya okay